Аихшьалахь аҟаҵара азыҳәан, хымԥада, уи сара сызлажурналисту ала, ма теледырраҭарала, ма шәҟәыла, убыс аихшьала ҟаҵатәын, аҟынтәи сара иҟасҵеит шәҟәыла. «Сара сдунеи» ҳәа ахьӡҵаны ицыжьит ашәҟәы. Иара абри сырҿиара сызлалагаз ажәеинраалақәа рыла иаатуеит, схатәы жәеинраалақәа, «Кьыԥхь сымбацыз» аиҳараӡак. Аха нас зегь акоуп апублицистикахь сиасит. 70-тәи ашықәсқәа убыс еиԥш иҟалеит, ари аԥсуа милаҭ хақәиҭраз ақәԥара ианаамҭаз. Абри ихадаратәыз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара азыҳәан сара сыстудентын Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны. Убранӡа ҳнеиратә, ҳрылахәхартә иҟазҵаз абри арҵаҩратә институт адагьы, арҵаҩратә институт аҟны еиҿкааз аԥсуа литературатә гәыԥ ауп. Владимир Платон-иԥа Анқәаб напхгара аиҭон. Абраҟа активла арҿиара знапы алакыз активла ҳхы алаҳархәон, ус иҳамбаӡакәа, убри амилаҭ хақәиҭратә қәԥарахьы ииасит. Сара среиуан, сгәы здунгьы исҳәоит абри аҿар астудентцәа рыхьӡала Лыхнытәи аизараҟны иқәгылаз, Лыхны аизара дуӡӡа. Ҳнеины ҳнагылон еиԥш, Гена Аламиа абас ҳахьгылаз дааит, макьана иҟоу ианугьы ҽеила иаҳздырӡом. Астудентцәа рыхьӡала аӡә шәықәгылароуп, дзусҭада ҳәа ас рҳәоит. Зны иҟоу ҳбап, зны ҳазыӡырҩ, мамоу, иҳәеит, снапы ааникылан абас, бара ацәажәара шбылшо здыруеит, иҳәеит, баала ҳәа абри ауаа срылганы сахьигоз, абри амшын цәқәырԥа уалсны уанцо еиԥш, абри снапы санкны сахьигоз, Гена, исҳәои ҳәа абас сызҵаауан. Ибҳәои, абри ашәҟәы шәшадгылоу бҳәоит, уаҳа акгьы ҳәа. Срылсны сахьцоз, сара саԥхьа дықәгылон Џьулиета Чуаз ҳәа. Ҳагьа ибыздырӡомызт усҟан лара, Дәрыԥшь аколнхара аҟны аус луан ашкол даналга ашьҭахь, абри лцәажәара аҟны абас, ари ашәҟәы ҳара ҳадгыло акәым, ҳхы хҵәаны иақәҵатәызаргьы иақәҳҵоит ҳәа. Абри ажәа слымҳа иааҭаст, лара дықәымгылоит, нас сара шьҭа издыруан иҳәатәыз. Исгәалашәоит, Витали Амаршьан иажәеинраалак, еидгылароуп иҟоу, еидгылароуп иҟоу, еидгылароуп иҟоу, агәра жәга, аԥсҭазаара дафоит, аԥсҭазаара даҟаҟоит, аӡәы имала даныҟоу дыӷәӷәазаргьы иага ҳәа, абас жәеинраалак иара алитературатә хәылԥазы аҟны зны саԥхьахьан, абри избан сыздырам, ианыхсыркәшоз аамҭа азыҳәан абри ала ихсыркәшеит. Ажәлар зегьы абри, ишԥашәасҳәари, амшын еисра еиԥш акәын сышрылаԥшуаз. Схәыҷымзи, 17-18 шықәса ракәын исхыҵуаз, жәлар реизара дуӡӡаҟны ас еиԥш ақәгылара игәаӷьуацәазар ҟаларын, раԥхьатәи сцәырҵыр акәын ажәлар рахь. Убри ахаан исхашҭӡом. Нас уи инақәырццакны Ԥақәашьк еизара ҟалеит. Уи шьҭа абри ԥышәа сымоушәа, уаҟагьы убыс еиԥш ақәгыларақәа, аха уи даараӡа сыԥсҭазаара ианыԥшит абарҭ ақәгыларақәа, ус баша иҟамызт. КГБ иахьҳарго ҳаарго, аҩнытә арест ҳарҭо, ҳшьаҿацыԥхьаӡа ҳамҩа ркуа, ҳҵараҟны инаркны зехьынџьара иаҳԥырхагахо иалагеит. Уи, ажәакала, ҳаҭцара азҵаара ииашаҵәҟьаны иқәдыргылеит, ҳагьҭырцон, иҟамлазҭгьы абри ажәлар еидгыланы ашәҟәы рмыхьчазҭгьы. Урҭгьы рыхьчеит, ҳаргьы ҳрыхьчеит, азҵаара хадақәас иҟазгьы, ауниверситет аартра, ателехәаԥшра аартра азҵаарагьы цәырҵит. Зураб Аргәын, Гарик Ҭбар, сара, КПСС ақәҵарала, хҩык ииаргоз рхыԥхьаӡараҿы саргьы сыҟан, абас еиԥш снеит сара схәыҷы аахыс гәҭыхас исымаз, хықәкыс исымаз ажурналистика ахь. Уа Қарҭгьы ус имариамызт, ажурналистика афакультет аҟны аҵара. Аха абри хәба ҳәа ара аҵара сҵон аҟынтәи, уажәы лыжәлар рҟны хәба ҳәа аҵара лҵон, Қарҭ аҵара ишахәҭаз илзымҵит ҳәа рымҳәа, хьымӡӷны иҟамларц азыҳәан убраҟагьы адиплом ҟаԥшьыла салымгар смуӡеит. Амала абри аспирантураӡа аҭыԥ акы акәын иҟаз, уи қырҭуа ӡӷабк илырҭеит, са исырымҭаӡеит, аха зегь акоуп, нас ҩышықәса арнаҩс сеиҭацан, аспирантурагь уа сҭалеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Ажурналистика сара убыс сахәаԥшуеит, апублицистика, ари ашьшьыҳәа маӡа аргама ауаа ахатәрақәа ргәаҵахь уназго мҩахәасҭоуп ҳәа абас ирлас-ырлас сажәа иалаҵаны исҳәоит. Ауаа хатәрақәа, ауаа нагақәа рҭоурых, аҭоурых аҿы рныжьра схықәкы хадақәа иреиҳан. Иалкаау ауаҩы данызбалак, ахьчаҩ убри изкны ак сҩында, ак аԥысҵандаз ҳәа исызцәырымҵыр ҟалаӡомызт. Нас убри насмыгӡакәа саԥырҵӡомызт. Убри аҟынтәи акәхап, иахьа абыржәы аихшьала аныҟасҵо аамҭазы, 2000 инарзынаԥшуа, исыԥхьаӡеит стеледырраҭарақәа, 2000 инарзынаԥшуа ихатәроу адырраҭарақәа. Уажә иаҳҳәап, асиужет хәыҷқәа, мамзаргьы урҭқәа асиахьгьы иназымгеит, урҭгьы шнагатәызгьы, ирацәаӡаны, нас уажә хьыӡҳәала салагар, ирацәаҩуп, зегь рышьҭа схын. Владислав Арӡынба изку сара стеледырраҭара, иара изку ателеочерк, иара убас сышәҟәқәа рҟны иагәылоу аочеркқәа, нас уи иара изкны Нхыҵ Кавказгьы аҿцәажәарақәа мҩаԥызгон, иреиҳау, Ерцахә ашьха еиԥш иреиҳау акәны сахәаԥшуеит. Убри, хымԥада, исыԥшаар сҭаххеит убыс еиԥш мҩак, иара дызлаадырԥшхьаз акәымкәа, даҽакала. Убри аҟынтәи сара исаҳаит лымҳа ҭасны ашьха ԥсшьара дцараны дыҟоуп ҳәа. Убри Руслан Ясон-иԥа Арӡынба ҳәа дыҟоуп, хәыҷык ҳаиуацәоуп, егьуп аҟынтәи, убри ила сара исылсыршеит, убри ашьха Владислав дуӡӡа ашьха иԥсы анишьоз свидеокамера кны ицныҟәара. Шәазхәыц, закәытә кадрқәа аԥсыӡ аникуа, аҽы дақәтәан данцо, ашәҭ аниҟәшәо, абарҭ абыржә сыбла ихгылоуп убарҭ акадрқәа, ианҭысхуаз аамҭазы. Схала, Сасрыҟәа усҟан дхәыҷын, убри дсыцын, аштативи акамера сыцикуан, убырҭ иреиҳау акәны срыхәаԥшуеит. Налоев знык-ҩынтә иҩнгьы данысҵахьан, зны Нальчик снеизар, Налоев ахәшәтәырҭа дҭоуп рҳәеит. Ну, ишыҟаҳҵалац еиԥш, аоператор иҳәеит, нас, ахәышәтәырҭа, Роберт Ломиа дсыцын, ахәышәтәырҭа дҭазар, нас ҳзанҵаӡом ҳәа, мамоу, сҳәеит, ахәышәтәырҭа дахьцо убра ҳцароуп. Иара иахь усгьы аламала унарышьҭуамызт, егьи жәлар рышәҟәыҩҩы дуӡӡа, абри Баграт Шьынқәба иеиԥш аҳаракыра дуӡӡа змоу, сара снеины уигьы мҩак азы сыԥшааит. Аҳақьым иҽанеиҭеикуаз, ишәиҵақәоз снеины иасҳәеит, ҳара Аԥснынтәи ҳааит, ари данаҳамҵар ҟалаӡом, усҟан Сулҭан Сасналиев изкны афильм ҟасҵон, шәкостиум уаара исышәҭароуп ҳәа. Ну, нас, рацәажәашьа уԥшаар, иԥхашьароу ҳәа акагьы ыҟаӡам, иԥхасшьаӡомызт, избан, зегь раасҭа ихадаз иара иҭаҩра акәын, егьырҭ амҩақәа ԥшаалатәын. Ишәҵаны, егьины, галстук ихаҵаны, аҳақьым игалстук акәын, деилаҳәаны данаҳҵеит Налоев, иаргьы даара иџьеишьеит абри, аха мап имкӡеит, ас еиԥш аус бзиақәа уанаҿу, Анцәагь дуцуп ҳәа абас рҳәоит. Сгәы ианҭасклак, Анцәагь дсыцхраауан, ауаагь сыцхраауан, шамахамзар схатә видеокамерала, шамахамзар схатә харџьала. Избан акәзар, уи са исыхәҭоуп ҳәа ҳажәлар ҳанырҿахәҳәаха, ҳара убри мҩаԥаҳгароуп ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Ҭырқәтәыла уи есышықәса ҳцон ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Маҳинур Папба сара афильм лзыскырц сгәы иҭоуп, 30 шықәса ҵуеит, етап-етапла лара лҭоурых анысҵоижьҭеи. Омар изы, Омар Бегәа изы ишанысҵоз еиԥш. Иаҳҳәап, Орҳан Шамба иоума, абарҭқәа патриотцәа, хымԥада, иахьыҟазаалакгьы ҳаԥшаауан. Тунис сцахьан, убыс схатә видеокамера сыман. Иорданиа аԥсуа диаспора, Инал Гечба иеиԥш иҟоу апатриотцәа дуқәа. Абарҭ абас атәылақәа зегьы, ареспубликақәа иахьынӡалшоз, уажә иаҳҳәап, Џьорџь Хьиут иеиԥш иҟоу, Пола Гарбла еиԥш иҟоу, Америкатәи дааны Аԥсны дҭызҵаауа, урҭ сара сзы инасыԥын, дара ирызкны адырраҭарақәа анеиҿыскаауаз. Иаҳҳәап, абас еиԥш, Адгәыр Инал-иԥа иеиԥш иҟаз аҳҵарауаҩ ду. Хымш саҿын сара иара иинститут аҟны анеира. Избан акәзар, акосмос иазку аинститут аҟны авидеокамера уман анеира алшаӡомызт. Убри алҵырц азыҳәан хымш иара убри мацара саҿын анеиразы. Саннеи, закәытә уааузеи, закәытә уааԥсыроузеи Адгәыр Инал-иԥа, иҩызцәа ишԥаихцәажәоз, дзакәытә ҵеины дгыларан дыҟааз аибашьра акәмызҭгьы. Аха абри сжурналистикатә мҩа, абри еҵәак ҳасабала сызхьаԥшуаз иакәын Константин Озган. Сшьапы сықәгылан, исгәалашәоит, шьыжьын сшьапқәа хтын, сшьапы абас ишыхтыз сықәгылан, абас сизыӡырҩуан ицәажәара нҵәаанӡа. Ашьҭахь дызбеит иара Кәтол, памятник акы анаадыртуаз, убри сидгылар сҭаххеит, напы имысхыр сҭаххеит. Са схәыҷын, аха убри исылсыршеит, убри иааигәа анеира. Ари аҵара салган саннеи, санааи, иаразнак сцеит Константин Озган изкны ак сыҩуеит ҳәа, иара мап икит. Макьана саԥсаӡам, иҳәеит. Иара иакәӡамызт иаԥсамыз, са сакәын иаԥсамыз, аха ус 2002 шықәса рзыҳәан адоктор диссертациа сыхьчеит, убри сыхьчаны снеин, абри Озган изкны фильмк ҟасҵандаз ҳәа, абас сшаҵәышаҵәуа саннеи, убышьҭа, иҳәеит, убышьҭа саԥсазар ҟалап, иҳәеит, исгәалашәоит. 2005 шықәса азыҳәаноуп иара изкны афильм аныҟасҵоз, зны сҽысшьит, Аԥсны мацара акәымкәа, Ҭырқәтәыла сцеит, Нхыҵ Кавказ сцеит, иара дыздырқәоз алархәны акины, иара изыҳәангьы иҿыц аартыраны абас ианыҟасҵа ашьҭахь, оумашәақәа ибеит иара, иагьигәаԥхеит, иаҳәшьасгьы сҟаиҵеит. Сара сзыҳәаны убри еиҳау ҳамҭа сжурналистикатә усураҟны иҟамлозар ҟалап ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Ианҵоу аҭоурых аҟны инхоит наунагӡа. Убри еснагь исыцуп сара убри ахшыҩҵак. Изукуа ауаҩы изыҳәангьы баҟоуп, уаргьы уахь убри абаҟа уадкылан уаанхоит. Иҟалоит уи профессионалтә ҩаӡара аҳаракыра ахьынӡаҟоу еилкаауп, иаҳкыз авидеокамерақәагьы, умаӡак рхаҭабзиарагьы ауаҳаракыхыз уажәтәи аамҭа еиԥш акәымкәа, аха зегь акоуп, урҭ ахаҿсахьақәа рныжьра заҟа аҵанакуазеи, еиҳау акагьы ыҟам ҳәа агәаанагара сымоуп. Ҳараӡак абри аибашьра анаҩс, убриаҟара иазыԥшын абарҭ аҭыхрақәа, убриаҟара ирҭахын ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡ анаӡаӡатәра, убри оумашәақәа ҳхы-ҳаԥсы адҵаны иҭаҳхуан. Иҭаҳамхыргьы ҟалашьа ыҟаӡамызт. Шәазхәыц, зны ԥҳәыск ус салҳәеит, џьара дахьсықәшәаз, сара сбыздырӡом, аха, лҳәеит, даара бысцәымӷуп ҳәа салҳәеит. Избан, сҳәан, бара ибыхҟьаны саб илақәа цеит ҳәа салҳәеит. Катерина Бебиаԥҳа сыҷкәын изкны адырраҭара ҟалҵозар ҳәа, аԥсуа телехәаԥшра абас дшахәаԥшуаз илақәа цеит, акгьы ҟашәымҵаӡеит ҳәа. Даараӡа иҳагхақәаз рацәоуп ажурналистцәа. Аӡәы-ҩыџьа рымч ақәхомызт. Ҳаицалагеит усҟан абри иҭахаз ирызкны, ирацәаҩны ажурналистцәа. Аха ԥыҭрак ашьҭахь ихьанҭан убри ашьҭыхра. Гәыла-ԥсылагь ихьанҭан аҭаацәа рҭааны дара рыцҵәыуара, дара рхьаа рыцеиҩшара, ихьанҭан аҟынтәи аҷкәынцәа ҟәыҵуан. Аха са саҟәыҵыр сҭахӡамызт, саҿын, аха урахьӡомызт, ҳахьӡахьоума иахьа уажәраанӡагьы? Ашҭаҟны аизарақәа ҟаҳҵо ҳалагеит, қыҭа-қыҭала. Ҳазхьымӡоз рацәан. Иҟан убыс еиԥш акамера кны амҩа санынгылаз, сызгоз аныҟамыз, саазгоз аныҟамыз, анцәагьы дыҟоуп, аҷкәынцәа рыԥсгьы ыҟоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Исгәалашәоит, убыс еиԥш хҭыск Гәыԥ ақыҭан аҭыхрақәа мҩаԥызгаран сыҟан. Авидеокамера сыман, абри аштатив исырҭаз ашьапы ԥҵәазаарын. Сара Гәыԥ снеит, ахаҳә аадыртраны иҟоуп, зегь амаҭәа, рымаҭәа ашәы рхьыссы игылоуп, исзыԥшуп. Акамера аштатив инықәсыргылон, ашьапы ԥҵәамзи, илықәҟьан иҩкаҳан, иԥыххаас ицеит. Сара убра сара сыԥсит. Сеихеит Тҟәарчалҟа, сыблаҟьо амҩа санылеит, Тҟәарчал, мак видеокамерак шԥасзымԥшаари ҳәа. Уахьгьы сыргартә иҟасҵеит, аха акамера рымаӡамызт, амала анцәа дыҟоуп зхысҳәаауа. Абри авидеокамера анкаҳаҵәҟьа, ҷкәынак, ашколтә ҷкәын, ашкол аҟны аҵара зҵо ҷкәына хәыҷык дааин, урыс бызшәала ус иҳәеит, исышәҭазеин, иҳәеит, ишәзеибысҭоит, кыр узыҟаҵозар иҟаҵа, ҳәа иҭан сцеит, амни Тҟәарчал саанӡа, ашҭа санааҭыххыла, даасыԥххылеит абри авидеокамера кны. Ус иҳәеит, абри наезд, отъезд аҟанаҵаӡом ада, шәкамера еибысҭеит ҳәа. Ахаан исхамышҭуа мшны инхеит. 15-ҟа шықәса рнаҩс зны ҳара ҳтелехәаԥшраҟны аус зуаз арԥыск Влад Колосов ҳәа дыҟоуп. Дааин, убра скомпиутер аҟны акы агхан, арҽеира даҿу. Катерина Гьаргь-иԥҳа, иҳәеит, абри Гәыԥ 20 шықәса раԥхьа абас акыр шәақәшәахьазма, иҳәан. сышԥақәымшәацыз, сҳәеит. Усҟан сара убра ҷкәына хәыҷык сҿихит ада, сара убыс сахыԥсарц акгьы сыгмызт. Убри аҷкәын хәыҷгьы убри сара соуп, иҳәеит. Уи анаҩс ателехәаԥшраҟны аусура далагазаап. Шәазхәыц, 30 шықәса раахыс заҟа рубрика аусура дызулоз. Аҵарауаҩ идунеи, асахьаҭыхҩы идунеи, аибашьра амҩала, афырхацәа рымҩала, ахьышьҭрахь ахынҳәра, абыргцәа ражәа, аиҳабацәа ражәа, аԥсуара. Ну, реиқәыԥхьаӡараҵәҟьагьы уадаҩуп, иашаҵәҟьаны. Убырҭ зегьы еиԥшымзар акәын. Дара рхатәы абри Екатерина Бебиаԥҳа лдырраҭарақәа зегьы еиԥшуп рымҳәарц азыҳәан, иԥшаатәын ахатәы мҩақәа. Акы, шьоукы астудиа аҟны иҭаҩтәын, шьоукы адәаҟны иҭаҩтәын, даҽакы, даҽакы. Аоператорцәагьы аус рыцура ус имариоума? Дыҟоуп операторк иҽшьны аус уциуеит, аха сара аус сыцура цәгьан. Избан акәзар, сара шьыжьы санныҩагылалак, убри аҽны аҭыхра ҳәа џьа ҳцазар, сҽысшьра акәын, минуҭк сыԥсы сшьар ҟалаӡомызт, стәомызт, сыцәомызт, аоператор уи дара иахлафаан ирҳәон, иахьа абри аоператор Ташкент дақәшәеит ҳәа абас ирҳәон. Уи илшаӡомызт ус еиԥш аусура. Убри аҟынтәи сара иааимыздон, ԥыҭрак анҭаҳхлак ашьҭахь, сара иацсҵон аҭыхрақәа, уи зҭахымхозгьы ыҟан аоператорцәа. Нас иацу, абри ауадаҩрақәа иацу аҭыхрақәа аԥсуа қыҭақәа ракәын ҳазҭаауаз. Абри аҭыхрақәа рнаҩс ачеиџьыка. Ачеиџьыка, хымԥада, ҳаҭыр пату сзақәуп, аха даара исцәымӷуп абри ирацәаны аамҭа анацло. Аҵыхәтәанынӡа са сызтәомызт, сгыланы аҭыхра салагон. Иаҳҳәап, Река зны Иура Кәыҷбериа изкны фильмк аҟаҵара ҳаҿын, ну, исызымтәеит, абра сааҭыбжак анаҩс сгылан, авидеокамера аашьҭысхын, лара Ламара ҳәа иан, аԥҳәыс бзиа, аԥҳәыс ссир. Дсыцдәылҵит, бзымтәои егьи ҳәа, нас, бааи, сҳәеит, бареи сареи, сҳәеит, абас абра Река бықәгыланы, Река ҭыԥ ԥшӡароуп, абас, сҳәеит, кадрқәак ҭысхыр сҭахуп, бсыцныҟәома? Ан зыҷкәын дҭахаз, дҭахеижьҭеигьы акгьы ӡӡомызт, иџьасшьоит иахьа лара мап сцәымкыкәа дахьсыцныҟәаз. Убысҟан иҭысхыз акадрқәа ирхылҿиааит, ирхылҿиааит, нас 20 шықәса рнаҩс сынтәа иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан документалтә фильм ҭысхит. Дара ирыдҳәалан сызлаго аусқәа зегьы уамашәақәа иманшәалахоит. Уажә иаҳҳәап ашәҟәқәа, дара ирызку ашәҟәқәа. Нас 46 шәҟәы сахьравтору, абжеиҳараӡак аибашьцәа иҭахаз ирызкуп. Абри ауаҩ дсыцхраарыма ҳәа, аҭыжьраҟан дсыцхраарыма ҳәа сахьнеихьоу, аӡә шьҭахьла схы симыргьежьӡац. Убри аганахьала далкаан иӡбахә сҳәар сҭахуп Александр Золотински-иԥа Анқәаб. Сышәҟәқәагьы ирылыскаауеит иара раԥхьатәи исызҭижьыз ашәҟәы, «Люди из брони» ҳәа, акәылӡы иалху ашәҟәы, акәылӡы иалху ауаа ҳәа атанкистцәа ирызкны иҭсыжьыз, уи акыр ахыԥшагьы духеит, Қырҭтәылагьы ҿаԥнаҽит, избан акәзар, аԥсуа танкистцәа рымаӡамызт, аԥсуаа еибашьцәоз аӡәгьы дыҟаӡамызт, зегьы аурысцәан ҳәа ирҳәоз ишиашамыз шьақәнарӷәӷәеит, избан акәзар, екипаж екипажла изусҭцәоу инадыркны, иҭахаз зусҭцәоу, убри зегьы-зегьы фактла ианышьақәдырӷәӷәа, урысшәалагьы имҭыҵи, Москва ианҭыҵуазгьы уа ирацәаны аҿагыларақәа иоуит. Зныкгьы аӡәгьы симырхынҳәӡац, убыс Тарас Шамбагьы хышәҟәык сзыҭижьхьеит. Сара сзыҳәан ателехәаԥшреи арадиои русура усуразар, ауниверситет ари иԥсыршьагоуп, игәазырҳагоуп. Сара сзы уи ааԥсара ақәӡам, џьабаагьы аҵоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Аудиториа анҭыҵ ҳаиҩызцәоуп, ҳаиқәлацәоуп. Исыманы сцахьеит акырынтә Ҭырқәтәыла астудентцәа ргара-раагара ус имариаӡам. Ари егьҭакԥхықәра дууп. Сара амҩа санықәу анцәа сиҳәоит, кыр ҟалараны иҟазар, са исыхьааит сыстудентцәа еибганы ихынҳәаат ҳәа. Рзанааҭ иашьашәало анаҩсгьы, ашьха ҳаицыҟоуп, ага ҳаицыҟоуп, ҳгәы, ҳаԥсы еицҳхаҳгоит, ҳаамҭа еицаҳхаҳгоит, дара рыгәҭа аҟазаара сара сзы инасыԥуп. Сара сырҿиараҟны зегьы иреиҳау малны, иара сырҿиара мацара акәымкәа, сыҩны, сгәараҟны зегьы иреиҳау малны, сыҩны иҟоу, софис аҟны иҟоу, сусурҭаҟны иҟоу уи ателе-радио архив ауп. иааҭысхуа зегьы, иаанысҵо зегьы, фотома, видеома, аудиома, зегьы-зегьы еиқәсырхон. Аибашьраан арадионҵамҭақәа иҟасҵоз ацифра ахьрыиагара саҿуп. 300 рҟынӡа акассета ыҟоуп. Заҟа ирацәоу шәазхәыц. Авидеонҵамҭақәа шәазхәыц, аибашьра анцоз аамҭазы иҭысхыз 60-ҟа кассета, шәазхәыц, 60 кассета, урҭ заҟа аҵанакуа шәрыхәаԥш. Дара убра иану, ашамахамзар, иҭахаз роуп. Уажәы ацифрахь ииазгеит, иахьынӡалшоз зегьы рыхьӡ-рыжәлақәа нысҵеит аҟынтәи, асырҩақәагь касыжьӡомызт сара. Дара авидеоархивгьы, нас аамҭак ҟалозар акәхап, убри ҳаҭыр ақәызҵаша, аефир иазырхианы, нас уажә макьана ицәалами, игәылыршәаны, аефир иазырхианы, аефирқәа рахь анагара сахьӡап ҳәа агәаанагара сымоуп. Сахьымӡаргьы, архив дуӡӡа ыҟоуп, зегь ануп, аӡәы сызҵаҩцәа роума, сыстудентцәа, саушьҭымҭацәа роума, сҭаца лоума, сыҷкәын иоума, хымԥада агәра згоит уи ус ишнымхо. Сара схатә студиа сымоуп, схатә видеокамера сымоуп, уахь зегь рыла сеибыҭоуп, убри аҟынтәи схатә монтаж сымоуп, сара схаҭагьы амонтаж са схала иҟасҵоит. Атележурналистика, уи узаԥырҵӡом иара. Уи амхалдыз иаҩызоуп. Абыржәгьы апроектқәа, аидеиақәа рацәаӡаны исызцәырҵуа иалагоит. Аштат уатәы, уатәым ус, зегь акоуп иҟауҵоит. Қәкы хадас исымоуп. Шеварднаӡе дыԥсит, аха абри иҳабашьыз ҳаӷацәа сырҿцәажәаны, абри урҭ рыҿцәажәарақәа аефир ахь зны исышьҭындаз ҳәа, қәкыс исымоижьҭеи крыҵуеит. Зегь акоуп, уи схықәкы насмыгӡар суӡом, исҭахуп абри аинтеллигенциагьы, абри иҟарҵаз аламысдара, уаҳа даҽакала узҳәаӡом, ҳшьа дара рнапы злашәу, дара шахьхәхьоу, иахьхәу хьеит, хымԥада, иахьхәхьоу рацәоуп, сара сақәшәахьеит ус еиԥш аҭагылазаашьақәа, убри ишахьхәыз Анцәа иҟынтә ахара шрыду дара рҿы иасырҳәарц сҭахуп, убри қәкыс исымоуп.